Ya Allah, sedih amat nih anak ini. Numpang-numpang lo, eh. Haram jadah. Halo sahabat YouTube, assalamualaikum. Bentar dulu. Ah, oke. Halo sahabat YouTube, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba gantian lu kali yang pinteran. Lah iya lu pinteran, gua mau bilang apa? Coba dah. Welcome back, welcome back itu, welcome back. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu dia tuh yang kecil gua nih. Ayo coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the channel. Halo sahabat YouTuber. Weh, tepuk tangan. Ya terus lanjut. Ayo lanjut. Lanjut. Rumus. Gua juga jadi ternyata. Oke, nggak apa-apa. Halo sahabat YouTube, selamat malam, selamat berjumpa lagi dengan gua nih. Gua ada berapa orang ya? Pokoknya nggak kehitung. Dan ikutin terus, jangan sampai ketinggalan. Kali ini gua emang bener beda ya. Ternyata gua udah makin banyak teman, berarti lebih banyak lagi yang namanya kegiatan. Malam kali ini gua pengen coba menghibur, ya. Iya. Menghibur kan ya? Menghibur, iya. Ya, konten gua gado-gado tapi ngetop ya. Ikutin terus jangan sampai ketinggalan channel Ade Gagal Tenar bersama ini teman subscriber semua nih, teman YouTube. Ya kan? Ini dia subscriber, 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 subscriber semuanya subscriber semua Ade Gagal Tenar. Ya, penasaran kan cuplikannya? Nih kayak begini. Ayo kita tutup kayak. Bro, Kunaon? Wah, ini mah kudu minta bantuan ya. Siluman gagang pantok sih gano ya. Ah, aing kudu minta bantuan ini mah. Saya tungguin di situ, Bro. Iya bego, emang ada pesen aing wae ah. Geus tungguan dia geus. Udah lah, ah, tenangan bantuan ya. Tungguan si Didi nya. Anjir, Lalu mau kemana? tenangan siar minta bantuan. Gue dari tadi puter-puter cari Bang Ade nggak ketemu-temu. Ah, kebeneran ya nya. Itu si Katro gering, aing rek minta tulung ya. Ya udah kita samperin aja Bang Ade. Ntar deh, duduk dulu nih sini nih. Boleh. Jadi kieu Katro kan tadi kan nyamperkeun ka manehna. Ya, terus Manehna cicing ya pelahak pelok gua ditanya. Aja doang segera ka asupan siluman gagang panto. lah kebetulan Bang Ade kan bisa ngebura. Oh yang bener. Iya dia bisa. Emang sih nyaho gitu Mang Ade. Lah, gua gak tahu dia di mana sekarang. Biasana mah di liang belut anjing manehna teh cicingna. Kumaha orang ka ditu sampeurkeun? Ya udah ayo kita samperin aja. Karunya soalnya si Katro. Ya udah ayo sekarang, kasihan dia. Takut kenapa-napa. Ayo bro ya. Gila lah. Ayo bro. Ini jangan kemana deui kan. Tadi tuh. Iya, sana aja. Buset, pada dari mana lu emang? Kota sampai nyari-nyariin gua, kayaknya lu sibuk banget ini. Dari mana aja lu Bang? Gue cari-cari. Heeh, aing neangan sia teh tadi teu kapanggih-panggih kemana meureun? Tapi kaget banget gua di sini nih. Kenapa emang lu? Aing ge pusing di ditu buset sorangan wae si Katro kalau ditanya cicing ngeplahak lohok. Ya Allah, kenapa sih emang tuh bocah? Ya teu nyaho, makana aing neangan sia. Waduh, ada yang kagak beres ini ternyata ini. Kesurupan apa jangan-jangan tuh anak? Sigana mah kena siluman gagang panto. Bujuk busut. Ini mah ada yang kagak beres. Berarti kita lihat nih ke buru-buru ke sono. Mentakna ayo urang ka ditu. Hmm. Bisingan kunanaon manten. Di mana bocahnya itu? Di imah urang hareupeunana. Aya di dinya. Aya. Kalau begitu kita paranin sekarang. Ayo buru kan saya bisa ngebura. Heeh nya. Aing detik ya aing boga eta nya. Boga manfaat sugan we manjur nya. Nya. Nah, pokoknya lebay ini. Yuk kita orang tulung-tulungan. Ayo bro. Ayo Bang, kita samperin aja dulu dia. Takutnya kenapa-napa. Ayo Lung. Dia, ayo come on. Ayo bro, Bang, ayo bro. Tah, iya budakna. Buju buset. Sok, Kenapa lu? Ngomong tadi nembalan itu coba Bro. aing. Anjing, Bro. gua aing jepret. Bang, bang, ini mah beneran, Bang. Bang, ini mah beneran, Bang. Waduh. Buruan, buruan. Buset. Ih. Kenapa sih ini bocah? Nyaho aing buset tadi buat Diam pusing. bae ini. Nyadar kenana Buset, ini mah udah kagak salah lagi, ini mah bukan dianya ini. Kenapa emang? Kayaknya ini bukan dianya bener. Ada ini mah orangnya. Sekarang mah begini aja nih, daripada kita repot nantinya, mendingan di sini kan tempatnya sempit nih. Mendingan kita gotong aja, kita bawa ke sono. Ayo, Ya. siap heeh. Nah, udah kalau di sini mah kita nyembur-nyembur aja susah. Heeh. Gimana kita mau legalisir nih anak? Kalau begini caranya mah, yang ada ntar kita buset dulu. Kita juga yang repot. Gimana, Bang? Kita bawa. Ayo kita bawa. Ya udah kita bawa aja. Gotong, bawa ini, bawa ke sana, gotong. Ayo, ayo, gotong, Bawa ke gotong, sana. gotong, gotong. Biar enak. Udah bocah-bocah jangan di situ, jangan di situ. Taruh di sini dibalik, dibalik. Lu gimana sih? Orang lagi sakit lu taruh di situ. Sini, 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 sini. Sini, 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 sini. Busetnya anak ini. Aduh. Coba ambil air, Long. Air, coba ambil air. Nah, bener nih anak nih. Kalau gini mah kudunya nih, waduh. Bingung gue ini. Tadi gua minum lah. Aus. Buset, orang tahu air buat obat lu main Bodo amat minum aja lu. Bismillahirrahmanirrahim. Buruan. Set. Paeh manten ini mah budak siluman gagang panto. Duduk, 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 tenang. Ya. Beh, bismillahirrahmanirrahim. Kelaras kedebong kagak waras abong. Ayo dah, lu kan bisa. Ini bocah setan ini nempel aja ini kagak mau pergi. Sekarang gua mau nyari akal ini biar gimana, ge. Dia lo kayak ini bocah baunya bau banget. Telur tembuhuk nih anak ini. Oh, bingung. Long, sekarang kita nyari daun kelor, Long. Biar kita keprak, biar setannya pergi. Lu tungguin di sini berdua biar gue yang nyari daun kelor. Gua kan tadi udah nyari daun. Ya. Daun kecubung. Heeh. Nah, ini gue sekarang udah dapat. Terus? Gue mau batin dia. Ya, jadi lu pegang satu. Gua pegang satu. Heeh, ini gue pegang satu, gue remes-remes. Nah, lu suruh makan dia. Lewekin nih. Lewekin. Nah, bagian aing ini mah ngelewek-lewekeun ya ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Barengan nih. Wah, mampus bro. Nah, waras sudah. Anjing gitu kayaknya gini. Enggak. Bro, Gitu. sadar kan ya? Wah, lemas dia, masih lemas. Bukan gitu kene. Waduh, kagak manjur ini. Kapan yang si Haji? Kayaknya mau yang si Haji ini. Hah? Bro, bro, bro. Ayo kemari ya. Juk juk bro, gitu, gitu. Nah, Ro, lu dari mana tadi? Dari Jawa pulang kampung. Lah buset, jauh amat, pantesan gua nyari-nyari ini obatnya belum ketemu. Sampai gua Kenapa? pakai daun saga, daun kelor, Tadi daun daun bebandotan, daun koitutan. Daun pisang. Nih bocah, Ro. Jadi ceritanya udah sekian obat sama mantra-mantra, ini bocah kagak pergi-pergi. Kayaknya mah ini kesurupan setan apa tadi ya? Siluman gagang panto. Siluman gagang panto kayak gimana sih, Ro? Itu kayaknya yang ini sama lu nih, kita berdua ini. Gua udah bawa sesajen. Nih, dia bilang sih katanya minta kelapa ijo, tapi nggak tahu lah adanya kelapa ini udah bagian yang penting mah lu gimana caranya nih, coba dah tuh. Siap. Ayo. Ya, ini mudah-mudahan dia bisa sehat biar nanti kita ajak. Ajak kemana? Tan? Ajak kemana gitu udah pokoknya kita muter-muter ya. Pokoknya biar gimana ini kudu sembuh. Coba dah Siap. lu kerjain dah. Tat, Neng. Ya. Sekarang mah kita legalisir nih bocah ya, biar anunya hilang, biar hawanya hilang, biar kita bisa main lagi. Karena pada dasarnya ini bocah gua nggak tahu lah kemasukan setan apaan, pokoknya segala-galanya memang udah ada di sini. Jadi gue pengen sama lu ini kerjain. Baru sekarang mah bocah dilegalisir, diceplok jidatnya, pokoknya terserah lu, pokoknya mantra-mantrain biar setan hilang, biar bisa main lagi. Ya, ya silakan lu. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Tipis aing carincing kuning awak aing sampai yang masa panggang goblin bidang dari grup panggil surupan pantes ka awak ini. Nah, sadar kalau begini caranya ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loba teh ngalamun. Eh, tanya, makanya tong kalau jadi anak mah jangan suka ngelamun di kebon. Tuh kalau bocah maghrib-maghrib ngelamun di kebon mah giginya bisa ompong, ingusan. Coba kalau begini lo nih, buset tuh siapa juga yang ngerepot. Wah, tadi diparanin sama bocah no. Eh, lalu jadi pada di situ. Sini. Aing sieun. Sini, sieun kumaha sia kadieu kadieu kadieu. Kadieu, dieu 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 dieu, dieu. Nah, Ro, ini dia kesurupan siluman gagang panto. Oh. Nah, gua nggak tahu ini gagang panto itu apa gitu. Siluman gagang panto teh lamun cek bahasa Sunda nama gitu nya. Okos babagi gitu Oh, anu ngarupakeun kos anu lain-lainan teh gaib lah. Oh gitu. Ini bocah. Emang bocah ini mah otaknya polos, ya kan? Emang otaknya kecil. Tuh, jadi dia ngelamun aja nih, nggak tahu lah pengen kawin apa pengen apa. Pokoknya gue bingung ini bocah ini. Cuman tadi gua udah sampai yang namanya gue pakai biji saga, pakai baju biji sengon, sampai daun pisang gua remes-remes. Emang kata kagak ada yang manjur. Makanya untung ada lu nih, Ro. Nah, gue terima kasih sama lu nih. Bocah udah mendingan ya. Lu kenal sama gua? Mau. Wow, alhamdulillah. Ada sadar ya. Ada sekarang mah, buset. Buset ngalamun ya, tong. Tuh. Makanya kalau jadi anak mah kudu nurut sama orang tua, jangan lu ngelamun kalau lu pengen apa, lu minta, jangan lu diem aja. Coba kalau begini buset semuanya gitu. Wah, sampai diparan-paranin sama bocah ketemu di sono no. Bingung. Lu masukkan setan tetrek, apa setan bisul, apa bocah melonon, ya kan gua kagak tahu yang namanya gitu. Untung ada dia nih. Makanya lu terima kasih sama dia udah salaman. Coba lu bocah ini anu lu tuh di anu suruh minum dulu tuh biar sadar dikit. Pong, pong, ambil air, pong. Nih. Ayo, Bu. Jangan lah, bentong kasambet deui lah, pusing. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Minum, minum. Terus, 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 lagi, lagi, lagi. Habisin Terus, udah. habisin, habisin, habisin. Habisin terus. Terus lagi, lagi. Nah, bocah, sekarang udah malam nih. Gua mau lanjutin ya jalan gua. Tadi gua bukan masalah keganggu, emang yang namanya orang mah harus ada sifat tolong menolong. Kebetulan tadi bocah gua ketemu di sono di perapatan, ono bocah nyegat berdua ini si Pitak sama si Pulung. Jadi disinilah tempat posisinya lu. Pokoknya mah cepet banget dinangkepnya nih kalau sama begitu-gituan. Gua mah kagak mau tahu dah. Yang penting mah gua udah dia udah sehat. Terima kasih. Udah ngegelisir deh gua ya. Gua mau cabut dulu. Gua mau terusin nih. Besok kita sambung lagi. Dan yang penting mah beres. Ya. Oke. Ah, udah gua tinggal nih. Oke, siap. Udah. Kan udah Makasih, ada Bang. yang oleh. Ya. Ayo. Udah, jangan monyong aja lu. Nah, begitu kudu ceria. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, oke. Ah, siap. Aing mangkat heula ieu. Naon ieu segala aya kendi. Oh iya penyakitna. Pantesan orang tadi kasurupan. Cenah.